Jadi sabananyo itu sajo. Kalau nan musibah, tu mah tigo tujuannyo. Oh, iyo. Ujian untuak kito baiman, iman, iyo. Teguran urang sakaraik baluik sakaraik ula. Iyo. Azab untuak urang kafir. Ndak kini jo doh, Mak. Di zaman-zaman saisuak, contoh di zaman Nabi Ibrahim. Sia nan paliang kurang aja wakatu itu? Rajo Namrud. Rajo Namrud, iyo. Ndak makanan tembak doh, Mak. Ndak makanan tubo doh. Ndak makanan gayuang Rajo Namrud tu. Ndak ado nan talok di manusia untuak ka mambunuahnyo doh. Tapi di tu nan lah apo mambunuahnyo? Juo dibunuah itu nah lah. Jo nyamuaknyo, Mak. Ha, nyamuaknyo. Masuak ka iduang nyamuak lah. Ha, dikikih sagalo utaknyo. Akhirnyo Rajo Namrud ko rabah dalam tagaknyo. Ndak ado peluru nan manembak, ndak ado pisau nan maantak, ndak ado kayu nan malakak, tapi nyo rabah dalam tagak. Ha tu, nyamuk kecil yang mamusnahkannyo. Ya. Jadi dicaliak-caliak dek Allah ko, satiok urang nan bangkang-bangkang, urang nan ongek-ongek, urang nan sombong-sombong, dibinasakan dengan makhluk yang paling kecil. Indak lo baranjak lenggang dari katiak nan mamunahnyo tu. Urang sombong-sombong tu, urang ongek-ongek tu nan mamunahnyo kadang-kadang kalangan inyo. Ndak dunsanaknyo, ko ndak adiaknyo, ko ndak kakaknyo, ko ndak anaknyo, ko ndak ipa bisannyo, kalau indak karyawannyo. Caliak telusuri dah urang-urang nan ongek-ongek nan sombong tu. Jadi nan mamunahnyo ndak urang jauah gai doh. Rajo Namrud, nyamuk kecil. Sia lawan nan paliang barek dinyo? Tu mah anak karyawannyo. Anak karyawannyo nan mamunahnyo. Ah, tu mah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko kan anak dek Abu Zar. Abu Zar ko tukang buek baralo karajonyo. Ah, guno ka disambah dek urang kapia, Rajo Namrud yang manyuruah. Ah, sia yang lawan bareknyo? Ah, tu mah anak karyawan sandiri. Firaun sia lo? Sia nan mamunahan Firaun? Sia, Mak? Firaun tu ongeh gadang lo tu. Dek ka ongehnyo Firaun tu, ah. Sakali saminggu pawai harato. Bini suruah mamakai galang gadang-gadang tu. Maniak gadang-gadang, subang gadang-gadang. Jari panuah kasapuluah tu. Kaliliang kampuang tu mamanggang kampuang. Harato kekayaannyo. Kuatinyo iduiknyo. Sia nan mamunahan e? Sia nan mamunahan e? Ndak urang lain kek deh. Ndak negara lain kek deh. Anak angkeknyo. Sia anak angkeknyo? Nabi Musa. Nabi Musa. Nabi Musa ko, mamak jo apak-apak, kalau mambaco dalam sejarah kitab Jamal, di zaman Firaun tu dulu, Firaun ko kan nyo bamimpi. Mimpinyo mantak iko, tangah malam digigik lampunyo ko di kalo, pukua 3 parak siang. Tasintak lalok kalua paluah alia, cameh mangaretek badannyo. Bisuak pagi diimbaunyo sagalo urang ahli mimpi, tukang-tukang dukun-dukun gadang. Ah tu, apo makna mimpi ambo tu, Pak? Malam tadi ambo digigik kalo lampu ambo. Ah, dijawab dek urang-urang tabir mimpi, urang ahli-ahli nujum, sagalo macam sapanapek. Ah, nan kato urang ko, "Tuan Rajo, akan lahia di Bani Israel ko seorang bayi yang akan memusnahkan kerajaan engkau." Cameh Firaun ko. Dek saking cameh, lai ado juo urang padusi nan manganduang lai. Bangkuik ka istana sadoe. Asa laki-laki anak e pancuang kapalo. Nan ma nan padusi dipalapeh iduik panjang umua. Nan laki-laki ndak ado, putuih sadoe. Tapi nan Allah ndak bisa dikicuah doh. Allah nyo labiah hebat pado awak. Ah, Nabi Musa takicuah nan Firaun ko. Ndak tahu nyo Nabi Musa ko lahia doh. Sainggonyo razia kaliliang kampuang di Bani Israel tu, ah, ciek rumah Nabi Musa ko ndak basuo bayi doh. Akhirnyo dek curiga-curiga juo Firaun ko pado suatu hari, pailah Firaun ko jo bala tentarannyo ka rumah Nabi Musa. Nabi Musa ketek baru, sirah baru. Induak tahu. Dek karano induak tahu, capek diondok-an Nabi Musa ko dek induak e. Kama baondok-an, Mak? Ndak ka dalam biliak doh? Hah? Ndak. Ka dalam tungku. Tungku pabuah aia ko apa, pananak nasi. Ah, batan balalokan Nabi Musa ko tatangah tu, baimpik jo kayu sabalik ko. Sampai ndak nampak, baijuan api di ateh. Takah tu manyalamaik Nabi Musa ko, kato ketek ah. Jadi, tenggek nasi di induak di ateh. Ya, buek aia. Nabi Musa di bawah tu, di bawah api banyak tu, baru api angek. Tibolah Firaun ko jo bala tentara. Digeledahnyo rumah Nabi Musa, induak Nabi Musa ko. Sampai ka dapua. Caliak tungku api nyalo. Ai, ndak ado nak ketek siko deh, jadi. Ah, larilah Firaun ko baliak jo bala tentaranyo. Dek saking takajuiknyo induak Nabi Musa ko, cameh anak ko lah tapanggang, ko lah mati. Baru pai jo Firaun, "Ui, campakan, ui, lah mati ang yuang," cek. Nah, itu. Ah, jadi Nabi Musa ko, bah, setelah dicampakan tungku tu, puntuang-puntuang baapi ko di induaknyo, Nabi Musa galakan. Ndak ado seni alam malatui badannyo tu. Ah, kie baa lai. Bagendong, manangih induak dek yuang, takah ko bana nasi ang, ketek baru lah takah ko ujian. Ah, dek ati ko ndak yo lamak, raso-raso ka tibo jo Firaun ka rumah, ko dapek Musa ko sah dipancuang dek Firaun. Ah, timbua di induaknyo lai.